Daa Ga yeɔ afi. Hɔmɔwɔ ji kusum ni Gamɛi yeɔ yɛ Ghana. Hɔmɔwɔ shishitsɔɔmɔ ji awo hɔmɔ yi. Gamɛi yeɔ Hɔmɔwɔ kɛkaiɔ hɔmɔ ni ba be ko. Kusum nɛɛ haa anaa abele kɛ ŋshɔŋ loo babaoo. Yɛ kusum naa, niyenii kɛ joo ni akɛyeɔ Hɔmɔwɔ ji kpekpoi kɛ kpaŋlogo. Hɔmɔwɔ kusum nɛɛ kɛ ekomefeemɔ baa mɛi kɛ shia shiai amli. Kusum nɛɛ jieɔ suɔmɔ, hemɔkɛyeli kɛ bulɛ kpo yɛ nanemɛi kɛ nyɛmimɛi ateŋ. Kusum nɛɛ kɛ shweremɔ baa Ga kɛ Ghana maŋ muu fɛɛ. Ejaakɛ ekomefeemɔ kɛ nɔyaa baa. Ni mɛi babaoo jɛɔ maŋsɛɛ ni amɛbakwɛɔ nifeemɔ nɛɛ yisɛɛ. Enɛ haa maŋ naa shika ni eshwereɔ. Kusum nɛɛ haa maŋtsɛmɛi kɛ amɛmaŋbii naa shishramɔ ko. Enɛ haa maŋtsɛ leɔ maŋbii anaagba kɛ gbɛjianɔtoo ni akɛbaasa naagba naa. Yoo, nyɛyiwaladɔŋŋ waa, klɛŋklɛŋ kɛ shidaa baa Nyɔŋmɔ. Makɛɛ matsɛ Nyɔŋmɔ gbɛi gbi kɛ gbi ona. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ ji mɔ ni bɔ wɔ kɛ shikpɔŋ. Kɛji Nyɔŋmɔ kɔ wɔ bɛ, ni Nyɔŋmɔ ni efee wɔ nɛkɛ, ni ekɛ wɔ bashɛ nɛkɛ, wɔkɛ shidaa baa Nyɔŋmɔ. Ejaakɛ kɛ ŋkwɛ nɔ ni Nyɔŋmɔ efee aha mi, kɛjɛ he ni mijɛ, kɛ he ni mibashɛ, kɛ he ni Nyɔŋmɔ kɛ wɔ yaa, efee mi naakpɛɛ. Hewɔ makɛɛ Gamɛi kɛ nyɛmimɛi kɛ wekumɛi fɛɛ akɛ mɔ fɛɛ mɔ amɔ Nyɔŋmɔ mli. Agbɛnɛ, etsɛ fioo ni mikɛha Gamɛi nɛ. Mida Nyɔŋmɔ shi akɛ shi Gamɛi, ŋmɛnɛ wɔkpɔtɔ wɔkpiti wɔshwa. Ni Ga kɛ Tɛtɛ kɛ Tɛtɛ fɛɛ, ni amɔ fɛɛ mɔ aye ko. Wɔsɛɛ afi benɛ, wɔya wɔhiɛ fe nɛkɛ. Ni bei kɛ maŋsɔ ni yɔɔ wɔteŋ, wɔmiikpa fai, wɔmiikpa fai, wɔle wɔhe. Gbekɛ ale gbekɛ, ni onukpa ale gbekɛ. Ni wɔ fɛɛ wɔna akɛ shi nyɛmimɛi ji wɔ. Akajie nii amli, Gamɛi ji wɔ, wɔ fɛɛ, wɔfee wɔhe ekome, ni wɔmɔ wɔhe ekome, ni wɔtsi Ga yisɛɛ kɛya hiɛ ni anu Ga yɛ jogbaŋŋ. Nyɛtswaa ni omanye aba.